Svaki novi dan u Vitoslaviji je pobeda vitoslovenskog duha. Ministarstvo za najmodernije tehnologije sutrašnjice je više nego svesno prelomnog trenutka u kom se čovečanstvo nalazi. U skladu sa tim, Vitoslavija je među prvim zemljama na svetu koja je omogućila da roboti postanu punopravni članovi zajednice. Vitoslavija po svom ustrojstvu neće nikad vršiti diskriminaciju bilo koga, a pogotovo ne robota koji su bliski našem virtualnom postojanju. Za razliku od trulog kapitalizma, gde su roboti prinuđeni da rade 24 sata, u Vitoslaviji princip 8 sati rada, 8 sati hlađenja kola i punjenja baterija i 8 sati slobodne misli. Između ostalog, potencijalne mogućnosti usavršavanja. Već ste upoznati sa Dragutinom i Milutinom, robotima koji su nedavno predstavljeni putem različitih medija. Oni su uspešno odradili kurs prekvalifikacije i od danas su naši prvi autonomni rakijski destilatori. U njih se polažu velike nade na razvoju rakije, unapređenju iste. Postoji bojazan da će možda češće pregorevati tranzistori, ali roboti su potpisali dokument da su svesni rizika i da će nastaviti uprkos svemu. Pored rakijskog kursa, Milutin i Dragutin planiraju da završe kurs pečenja paprike i priprema ajvara, ali i kurs mešanja džema. Nadaju se da će u budućnosti imati svoje gazdinstvo, ali i da će pronaći robotizovane družbenice koje bi im se pridružile na ostvarenju njihovih robotskih snova. Na književnom nebu već neko vreme postoji zbirka koja se naziva Nijanse. I jasno je da su urednici aludirali na planetarni hit poluerotske književnosti i nadali se da će tako lakše prići široj publici. Zbirka je namešana stilova i žanrova, što bi se rekla jedna književna mućkalica. Dodatni plus je što svaka priča ima zasebnu ilustraciju. Zbirka možda ima nekih mana, ne bih znao jer još nisam čitao, ali je pohvalno što su zastupljeni autori iz cele Vitoslavije, te se na taj način širi vitoslovenstvo. Nijanse imaju čak 5 knjiga u ediciji: Nijanse zla, Nijanse gladi, Nijanse vremena, Nijanse časti i Nijanse bogova. Kako organizatori, nikako da se nauče pameti, upravo su završili odabir za sledeće nijanse, Nijanse smeha. Knjige, a ne praporci, su ono što su Vitoslavije napravili, ono što Vitoslavija jeste. Ne zaboravite da pogledate i novu trku Klikera bez granica, samo na našem kanalu. Moje ime je Božidar Boža Horvat i naravno gledali ste Vrtdnevnik. Pritisnite like, volim, share, podeli i pretplati se, subscribe.